بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله عليه وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун бизин Зулгьижжа айгъа етишдиргенине. Айрокъда Зулгьижжаны биринчи 10 гюню бизин динибизде оьр этилинген, айтылынгъан айры гюнлердир Аллагьны алдында булар. Гьатта Аллагьу Таала эсгерген оьзюню Къуранында ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадислеринде эсгерген бу гюнлени. Бу гюнлени ичинде ибадат этмек артыкъ савап алма бола къул Аллагьдан. Неге тюгюл бу гюнлерде этген ибадатлар, этген ибадатлар саялы артыкъ савап бериледир. Аллагьу Таала эсгерген бу гюнлени оьзюню Къуранында. Гьатта Аллагьу Таала ант этген бу гюнлер ман. «والفجر وليال عشر» деген. Муфассирлер айта, бу аятда эсгерилгендир деген Зулгьижжаны 10 гюнюдюр деген. О саялы бу гюнлерде къаст этме герек, ибадат этмек артыкъ. Бу гюнлерде бираз сабур салып, йылны ичинде 10 гюн, кёп заман тюгюл, къаст этип, бираз сабур салып, ибадат этме герек Аллагьгъа. Гьатта сен ишде болсанг да, уьйде болсанг да, не гьалда болсанг да, адамгъа къыйын тюгюл Аллагьны эсгермеге. Артыкъ сунна намазланы къоймай къылмагъа. Ораза тутмагъа, ораза тутуп болагъанлар. Тогъуз гюн ораза тутма, 10-нчу гюн тутулмай ораза. Башгъа яхшы турмакъ адамлар ман, ата-анагъа яхшы турмакъ, агьлюнге яхшы турмакъ, садагъа этмек. Бу бары да яхшы амаллардан Аллагьдан савап алма бола адам. О саялы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны эсгерген гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Аллагьгъа сююмлюдюр», — деген, бу 10 гюн ичинде этилинген яхшы амаллар деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорагъан: «Я Расулуллагь, Аллагьны ёлунда къазават этмекден де сююмлюмю?» — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Дюр», — деген. «О адамдан къайры, — деген, — оьзю Аллагьны ёлуна чыкъгъан, оьзю де малы булан да ва бир затсыз къайтгъан», — деген. О саялы бу гюнлени ичинде ибадат этмек бек яхшы, бек айтылынгъан. Къаст этме герек. Йылны ичинде энг сыйлы гюнлерден саналадыр Зулгьижжаны 10 гюню. Амма йылны энг сыйлы гечелери саналадыр Рамазан айны гечелери, айрокъда артдагъы 10 гечеси. О саялы бираз сабур салып, бизин Аллагь оьзюгер ибадат этегенлерден этсин, оьзюгер гьакъ кюйде, таза кюйде ибадат этегенлерден этсин. Ва бизге Аллагь тавфикъ берсин. وصلى الله عليه وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.